Is Linda Bhreathnach agus ghlach ma páirt Eithne sa Seacht. Bhí an Seacht lonithe méilfeirste agus bhí sé faoi síl na dáltaise a bhí ar cholaiste. Níor go mbeidh me sin drámaíocht an sin. Go fánach mé. Pasal tú na haisteoirtí so fá go rud an agad. Se, achas óirní me. Ní me gur bhar prams an háart a léiriú. Se sé a Seacht ná, bhí si de géir gomach mit anchosúil rinhéin an áidíide. Níor si de géir go nachchad muid an neirid sin a bheith mar mé héin, agus ámid is bíonn sé sin dacad. Dúirt siad le drama festas gan muid de árthúneamacha, agus do ruidir go muid sásta chud star gud éadí héin úsáid bechorchan ar gud éadí héin úsáid freisin. Bhí muid de géir aonad ar stíl bhí an nádartha, agus bhí chmid díonna gclár gon tafadas dit Queens. Bhí Queens go háin ar fad chud a gclár títhe agus fergnamh das ar a sean stíl. Seo, tuair blóga. Chun ar níos na hyn. Ag dead an lei ag an stúrthar atá an focail iad. Sinna chuig go bhreanaín me tríalann me breanú ar an script ar nús go bin é an síl cartlann an down, agus is caithim scoil steach sa down sin. Ní bhíonn me náidí a breanú ar script atá scríbteach duna cinn eile ar nús go sé suas amsa arthú. Ní airí mar nús go bhfuil an cuacht sin am. Ní me gur an cuacht sin a hoigáil bhaintscríbhneoir ach neirid. Agus ní me gur an cuacht sin a hoigáil bhainstúrthar ach neirid. Mas ruidir go bhfuil smaointe am deartha iad, agus mas ruidir go me gur rud cinntaí ar bail cinn eile deartha ach ag dead an leis mis an aisteoir, so tá an le haid an aisteoireachta dhéanana. Níl éon ráha agam, ach an bhirteagaí a dhíbert ón acadamh. Cheird? Bhí féidir leat sin na dhéanana. Bhfuil is nuair bhí me déanana Seacht bhí se go hálainn mar bhí na haist, bhí go leor gan na daoine bhí meáis san íshrúpa chéana, agus bhí choláine go leor níos bell ferstimúid, so bhí mas cuite snáid céanna. Bhí mas in ar gcónaí snáid céanna. So rinne mis na cuid gom chud cáid is mú nuair bhí me gobar ar Seacht. Agus bhí mid an áirí a píre, béidir an near daoine seo ach bíonn tú sais ar nús chlán, bhfuil is ad? Bíonn si be gobar le chéile, geiche le chéile, ar gúnaí le chéile, so bhí se go hálainn le díide. Bhí caiidir anhá atring go léir tá héon cheappa. Agus inis is a ríist bí mid a casa le chéile. Is mis sé cúil mac an níl, agus ba mé agrathóir agus léiriúir ar tubair agus lip service. Tá lip service agus tubair a plé le an ghail tá going leis an ghailing go bunúsach. Tá lip service lona hin éon lábháin lá go bhfuil seanachnig ag micléin na tíre sé sin lá béalscrúdú i ngailing.